Manipur gi anouba governor na politics ki thakta Wari Sanaraga houjik thokliba Irang asi Santainaba yagadaba Phivam ama puthoraklabasu Mahousagi Manipur adudi Oiraroi haina hannagi UNLF ki Chairman Ningthemcha Sanayaima phongdorakli maidingu gambir sing laikhidaba chahi chamaga mari futara mathoi shubagi kumo numitka mari leinana Kanchipurda leiba maidingu gambir singi samadida leishu katpa lakpada wafam asi Ningthemcha Sanayaima paumi singda phongdorakhibani maidingu gambir sing narasing amadi sana hirachandragi mitamda leishu katlaba matung Ningthemcha Sanayaima hai Manipur thugainaba amadi maitai furupta landaduna tung koina mache tanabagi saraulang ama chatharagle haibasi iraicha pumnamakna khangnare asigumba temsingnarakpagi thawong asi mamangdasu thokhiba laikre matungdasu thorakloi hainingai leite adubu houjik chatharakliba temsingnabagi thawong asidi yamna sathiba phibam amani amaromda chahi taret khuntakpagi chiraba tanfamda maidingu gambir sing narasing amasung sana hirachandrana laukhiba thaudang ngasigi mirona ningsing bachumgani makoi ahum asi machin manau oirabasu leibaki luchingba amamam oina makoida laikhiba thajanaba amadi luchingba amagi phidam adu ngasigi mirona tamjaningai oi awasingi makhuttagi Manipur kannaba lanni chaunga khakna semkhiba Manipur levi amadi sana hirachandrana changsingkhiba gorilla lanjangna awasing makok chikhankhiba adu Manipur gi houjik chiraba tanfam asida ningsing bachumgani aikoina khanggadabadi Manipur da temsing narakpa khudingmak kana amata laklaga aikoigi mateng panggadaba natte isagi pangal lawsing amadi apunbagi thaunana pumnamak mayok nagadabani haina mahakna phongdokhe paumi singna hangba wahangi pakhum piraduna Ningthemcha Sanayaima makhatana hai Manipur gi anouba governor asi New Delhi na anouba political agenda amaga loinana pangthokadaba thabak thauram sing ningthina khanghalaba matung state asida tharakpani haibasi mahakki thajabani adubu anouba governor asina kari khongthang lawrakpage haibadudi houjik yengkhiba tari Delhi dagi governor da sinarakpa Thaurang adu thabakta onthokduna political gi thakta wari sanaduna Manipur gi Irang asi Santainaba Yabagi Phivam ama puthoraklabasu hannagi Manipur adudi oiba ngamgani thajade maramdi chahi ama makhai henna chatharakliba lan asina mipum khudingmaki thamoida sokpa haibadu oiri Phivam asi matam sangna laikhigani haina khalli amaromda kuki khulai paibasingna chatharakliba lan asina makhoigi micham kaya amasu awafamda tari kuki purukki lairik laishu haibasingna sanariba aranba politics amadi kuki khulai paibasingna chatharakpa thaurang sing asi makhoigi puwari da khwaidagi chawba asolba amani haibasi kuki singna tungda wakhal tarakhini haina Ningthemcha Sanayaima makatana phongdokhe ayaki wakhaldadi karuba gavnagi dapirakpa brief adu matungina initiative lauraga political level da wari Sanaraga Santainaba Yaba Phivam thoragasu Manipur le party hamen Phivam Oiraroi khali andam chahi ama makhai hanna chatharakpa hanna Phivam sesta shokhiba adumba ting chok aipta adumba Phivam de adum sang adum leone khali kuki khulai baibasing na chatharakhiba thongasina maram oiraga kuki misam kyamso awana na so oiri moi ojawana na asumba chumdaba politics elite ki laglasu kuki laglasu hero khragi ama politics na maram oiraga khulai baibasing kuki chatharakhiba do ba rang thosing ado maduna karamba Phivam por kadege kayano koida awana na nganbage masi mohoi achoba historical blunder amani have said on tapna moi wakhal tarakini hai na khal